Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 21 Out. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto nou pou annan detay lo mezir ki Lotorite Por Sesel e propriyeter Cat Cocos in pran konman en solisyon pour sekirite dimoun e transpor ki servi lasose Baie Ste Anne Praslin. Dimoun La Digue in fer resorti ki zot ti a kontan vwar plis Digwa ki ouver laboutik lo sa zil, sirtou la ki annan plis konpetiter. Osi dan bilten nou pou vwar bann zanfan lekol primer ki'n demontre zot talan dan fer film. Zot in partisip dan en konpetisyon film kourt lo valer moral ki zot in realize an servan zis telefonn. Bilten an detay. Pour sekirite dimoun e osi transpor ki servi lasose Praslin, Lotorite Por Sesel ansanm avek propriyeter Cat Cocos in pran serten mezir. Sa i avek led en buggy pour transport bann dimoun aze, dezabilite e malad e en luggage cart pour pran bann bagaz. Nou a rapel ki move tan le 30 Zen sa lannen ti andomaz en bout lasose Baie Ste Anne. Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, i dir ki tou dimoun ki vin lasose pou ganny sa servis. Mon ti vin ek sa lide pour apros bann operater ki itiliz lasose. Ou annan Cat Rose, Msye William Rose, ou annan Cat Cocos, Msye Albert ek son group, e bann lezot endividi ki'n dakor, e nou'n diskite. Akoz zot bann pli gro eleman ki pe servi, bann pli gro konpannyen ki pe servi sa lasose. Ki mannyer nou kapab avans devan? Ki alivye problenm parey nou pe vwar ki ti annan oubyen pour fer li diskontinyen. Zot ti vin, operater Cat Cocos ti vin grasyezman avek en propozisyon donn nou sa bann luggage cart parey i annan lo Mahé, met nou luggage ladan, e en pti buggy pour servi dan ka ki nou annan bann dimoun, vye dimoun, nou trwazyenm az, fodre pa nou oubliy zot, bann dimoun malad, andikape, ben bann dimoun vreman ansent ki pa kapab marse sa distans, e vwala kot sa loperasyon in ganny aplike pour fer li en sikse. Dapre ki mon konpran ziska prezan, bann Pralinwa, bann Digwa, bann Mahenwa, bann dimoun ki servi lasose, zot tre satisfe sa ki pe arive. Mon pa'n tann en son laklos ki lekontrer, ou pou annan bann pti kontraryete, me sa i normal dan lavi. E savedir sa desizyon ki SPA in pran avek mon direksyon, in ganny byen pran, ki ganny byen panse, bon sans, pour nou fer li posib. Desizyon ti ganny pran letan nou ti annan sa forum pour diskit avek operater, parey mon, operater bato, Cat Cocos, Cat Rose, nou bezwen vwar ki lekipman an totalite in ganny fourni par Cat Cocos. Otomatikman, nou pa kapab rod en third oubyen dezyenm parti pour fer li vin operate. Cat Cocos dan son kondisyon i dir zot pou operate sa bann fasilite. Son club car oubyen son luggage cart. E i pe mars byen, e sa i pou ganny deservi pour tou dimoun. Nou'n fer sir, mwan mon ti laba Praslin pour lans sa loperasyon pour en rezon spesifik. Ki nou fer sir i pa sengilye zis akoz ou'n donn mwan ou fasilite, i pou zis pour ou. Non, i pour tou dimoun. Cat Rose, Msye William ti la, Cat Cocos, bann dimoun prezantan ti la, lezot bato, kekfwa i annan Zil Pasyon ki fer monte desann, zot annan posibilite servi, sa osi aplikab pour zot. Me bann letan ki ganny spesifye. Ler bato dan bomaten, ek letan bato i ale. Aswar, nou pa kouver. Lendi ziska Dimans. E sa pe ganny marse tre byen anba responsabilite Cat Cocos e lorganizasyon i korek ziska prezan. Tou dimoun ki vini dan sa bann ler bomaten, letan Cat Cocos normalman son bann bato, menm pour Msye Rose, Cat Rose ki al La Digue, i 7 er bomaten. Si annan dimoun ki arive pour al pran 6 er edmi, bann keksoz i la, i ganny transfer, i ganny anmenn lot kote, e vis versa. Me nou fer li dan bann loperasyon bann bato. Letan bato i fini dan 6 er oubyen 6 er edmi, sa landrwa i ganny fermen. Nou annan en container, sirtou dimoun i pas laba i war en container. Ki'n ganny son permisyon avek minister konsernen, i pa'n ganny met la ilegalman. Ganny son permisyon, i ganny mete, sa bann lekipman aswar i ganny store, i ganny sarze, akoz i mars ek batri, ki lannmen bomaten i kapab dan leta konform pour nou kapab reitiliz li. Definitivman, bann pti cart i reste deor akoz i bann feray ki ganny lock ek kanmarad pa gard dimoun i ava redi, i a fer vandalizm. Me bann zafer elektrik i ganny store dan container. Nou annan bann regilasyon lo nou kote ki egzistan, menm si nou annan sa fasilite, ki nou annan ankor still lanbilans i kapab monte, nou ankor still annan lapolis ki kapab monte, nou ankor still annan DHL ki monte, ki al anmas son kargo, nou ankor still annan lapos ki fer son bann traze atraver, nou ankor still annan labank ki monte akoz sekirite bann dimoun ki pe transport finans. Me aprezan nou'n vwar, si zanmen nou annan sa fasilite, nou annan gro lapli, dimoun i vini dan en bis, touris i plen, ki nou fer? Nou pa pou fer zot marse akoz zot kargo. Bis i monte, en bis i monte, i al desarz sa dimoun, vis versa, si annan dimoun pou anmase, taxi driver parey, en loto ki vin avek dimoun, i monte, i fer parey. Me sa i lo diskresyon sa bann dimoun SPA ki pe vey sa baro, parey ou'n demann mwan, ki pe fer li mars byen. Otomatikman, letan nou ti komanse, ti annan bann pti mirmirasyon, ti annan bann demekontantman, i pou normal, se lavi toulezour. Me selman nou'n amelyore, ki nou minimize sa bann mekontantman. Bann Digwa in fer resorti ki zot ti a kontan war plis dimoun lokal ki ouver laboutik lo sa zil, sirtou la ki annan plis konpetiter. An se moman, La Digue i sel zil ki annan plis laboutik ki propriyeter i Seselwa. I annan apepre 40 an depi ki Msye Maston St Ange, en zabitan La Digue, i annan laboutik La Passe. I vann preski tou bann keksoz de baz, tel ki manze e serten pti keksoz lakaz. Msye St Ange i parmi sa en pti pe plis ki 80 laboutik ki annan La Digue. Menm si i anploy serten travayer, atraver bann lannen in kontinyen dan son laboutik, malgre bokou Seselwa pe tant pour arete dan sa biznes vann an detay, e lezot ki pe lwe avek bann Endyen. I dir ki i rapel bann letan kot ti annan selman senk laboutik Seselwa La Digue. E nou ti vann plito bann souvenir, bann keksoz koumsa. E nou ti napa gran larzan pour envestir ladan. Nou konmans li dousman, mon'n ganny ed par mon bann fanmir, in ed mwan en kantite pour met ti keksoz ladan. E apre, nou'n kontinyen. E sa tan, ti napa okenn laboutik etranze, zis Digwa La Digue. Ti annan senk, sis, pa bokou. Nou ti pe vann, konmansman nou ti pe vann pareo, en pe delo, pa menm limonad, nou pa ti vann. Apre, en de pti keksoz, suntan lotion, bann zafer koumsa. Laboutik i al byen, pa kapab plennyen. Zis elektrisite ki ser. La konmela nou annan etranze ki annan laboutik La Digue. Vreman, ki ou kapab fer progre. Malgre selman 80 laboutik an tou lo La Digue ki vann bann keksoz de baz, lenz e osi souvenir, La Digue i sel zil dan Sesel ki pour le moman i annan plis laboutik Seselwa. Mahé i annan anviron 1700 laboutik e Praslin en pti pe plis ki 200. E dan tou sa sif ansanm, ladan zis 5% ki bann dimoun lokal. Responsab laboutik Loray, Noël Attiran, e responsab Liaz Grocers Retail Shop, Cheryl Enista, touzour La Passe, i tre fyer ki pour le moman zot zil i annan plis laboutik Seselwa e ki zot swete ki sa sitiasyon i kontinyen reste parey. La Digue la, pour le moman, i annan en pe laboutik akoz i annan bokou konpetisyon. E mon kontan akoz ler i annan konpetisyon, i bon, i fer kliyan i annan swa, kwa ki pou vann, kot pou ale, akoz avan La Digue, parey ou konnen, ti napa okenn laboutik Endyen. Mon ti a kontan dir Seselwa, si zot anvi kit sa trend, parey zot ti anvi dir, zot pa pou met laboutik etranze. Fodre nou Seselwa, nou kontinyen pouse, nou kit pour nou kapab kit nou bann boutik Seselwa. Wi, mon krwar La Digue i sel zil ki plis Seselwa i dominen lo konsernan laboutik, akoz nou napa bokou Endyen. Mon krwar pour le moman nou annan zis de, me sa i en bon keksoz akoz Seselwa pe kontinyen kit son biznes lo zil. Laboutik i la plis ki 10 an, plis ki 10 an pase. Biznes i ups and down. I byen, apre en pti kou i tonbe, akoz i depan kantite kliyan ki vin lo zil, sirtou nou dan center, nou annan bokou kliyan ki vini. Me ler kliyan i monte, biznes i bon, ler kliyan i desann, biznes i tonbe. En pti pe lo ki zot vann dan laboutik? Nou vann, nou for lo drinks, nou vann komodite Seybrew. Apre nou vann bann komodite de baz ki dimoun i servi toulezour. La, nou pa lo en tro gran lanpler. Mon war Endyen ki pe konmans antre, ti'n vin enn, apre in vin de. Mon just hope ki nou pa les plis Endyen antre, ki Seselwa i kontinyen gard, annou gard sa laboutik, konmsi annou kit nou zil pour Seselwa, ou konpran, i pli bon. Just hope ki lezot dimoun ki pe tann sa interview a kapab konsider sa, annou pa tro les Endyen antre lo nou zil. Me ki prosedir pour dimoun ganny en license pour ouver laboutik, e eski i annan serten kantite ki rezerve pour Seselwa? Prosedir pour ganny license pour ouver laboutik, i annan en sel kriter ki nou servi. Si an konparezon sa dimoun ki pe al ouver sa laboutik, son landrwa i pour li, i bezwen provide nou avek en title deed ki konfirme ki sa landrwa i pour li, premises i pour li, son business name ek son ID. I vin kot nou, i fer son aplikasyon. Apre, i annan bann lot agency ki enplike ladan, tel konman Minister Lasante, servis tenny dife ki zot involve ladan. Si an konparezon sa landrwa kot ou sa dimoun pe al ouver sa laboutik, i pa pour ou, otomatikman ou bezwen provide nou avek en lease agreement, ek ID, ek ou business registration. E konbyen license laboutik en dimoun kapab annan? Well, sa i depan lo dimoun, sa dimoun li si i anvi annan laboutik lo kat kwen Mahé, kat kwen Praslin, sa i depan lo li, as long ki i kapab abide avek son license kondisyon, i pa pe kas okenn kondisyon Minister Lasante, Fireman, ek kondisyon ki licensing i enpoze lo son license. E pour ouver laboutik, eski i annan serten kondisyon ki ganny, serten kriter ki zis pour Seselwa e larestan pour etranze, konmsi mannyer i marse lo license laboutik, oubyen i ouver pour Seselwa ek pa Seselwa? Well, biznes laboutik i ouver pour toulede, lokal ek etranze, toulede i ouver. OK. E ki zot in war dernyerman an term kantite laboutik pe ganny ouver? Eski i annan bokou, in redwir, kantite ki Seselwa, pa pour Seselwa, mannyer i ete? Well, si nou get lo sa biznes laboutik li menm, dimoun an zeneral, Sesel nou konnen pour dir bann Endyen ki en pe plis dan sa biznes. Me selman, over the years, i annan bokou bann biznes laboutik ki'n ouver. Pa neseserman i bann nouvo dimoun, i bann menm endividi ki pe war pour dir dan serten rezyon biznes i profitab, napa sa servis, zot a deside ouver sa servis. Nou lekip ti koz avek Sekreter Zeneral Lasosyasyon bann laboutik ki vann an detay, Louisiane Jacques, pour konnen akoz ki fer ki La Digue i annan plis laboutik Seselwa konpare avek Mahé e Praslin. Madanm Jacques in osi fer resorti ki apre ki en Seselwa in montre lentere pour ouver en laboutik, zot tant pour dekouraze akoz sa i en louvraz ki demann bokou. Laplipar sa bann dimoun ki annan sa bann laboutik, they are the building owners of zot propriyete zot menm. E ler ou regard La Digue, napa bokou sa kantite lenfrastriktir, la kantite biznes, la kantite louvraz ki parey Mahé i annan. So, opsyon pour zot annan ki ofer pour zot fer biznes i very minim. Swa ou bezwen al dan tourism, oubyen ou bezwen al dan bann biznes parey retail, ki fer ki sa bann dimoun ki annan sa bann propriyete, zot napa bokou swa. Zot pou deside, si mon anvi fer keksoz avek mon landrwa, mon ava fer en pti laboutik akoz i obor semen, i practical, bokou dimoun i pas la. Alor, i pli fasil pour zot fer zot pti laboutik, e dan plas ki zot pou al lwe, i napa sa kantite volim dimoun pour en dimoun vini, vin demann msye entel, les mwan lwe ou laboutik, konmela i vreman ser pour lwe laboutik. Alors, i pa pou vreman rantab pour al lwe en laboutik, pour al vann pour sa kantite pti gin dimoun ki nou annan. So, resers in prouve pour dir lakantite dimoun ki annan, i pa ase pour lakantite laboutik ki pe kontinyelman ouver. Alors, nou pou bezwen fer atansyon. I enportan pour nou regarde ki volim ki nou annan biznes ki nou pou fer, e mazin lenpak ki pou annan lo sa bann biznes ki deza la, ki deza pe opere. Lasosyasyon i ankouraz tou dimoun ki anvi fer biznes pour fer biznes. I annan bokou dimoun Seselwa parfwa ki call mwan oubyen ki call chairman oubyen bann lezot dimoun pour demann nou led ki mannyer pour konmanse. Me mwan, avan mon donn led, mon bezwen donn zot sa lankadreman ki mannyer keksoz i ete avan. Eski ou'n fer ou market research? Kote sa laboutik i pou ete? Ki kantite kliyan ou krwar ou pou gannyen? I annan trwa laboutik dan menm landrwa. Si nou annan nou zis 5000 dimoun ki pe frekante, ou deza annan ou trwa laboutik lanmenm, eski ou krwar ou pou ganny sa kantite kliyan ki ou krwar ou pe ekspekte? So, once ki ou'n fini met zot dan sa perspektiv la, they are amazed. E zot menm zot, zot dir ou pour dir, be madanm, be non, be sa pri ki mon'n gannyen pour mwan lwe sa laboutik, avek tou sa ki ou pe dir mwan, mon annan de zanfan deza, oubyen mon pe mazinen mon ankor zenn, mon oule mon fanmir, etsetera. Non, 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 non. Mon krwar pa si mon pou al ladan. En dife brousay in pran labati Beau Vallon, se ver 6h12 ki Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, ti ganny alerte lo sa lensidan. Dapre SFRSA, sa dife ti'n mete pour bril serten salte, me in annan kek materyo dan sa salte ki'n pete, e sa in fer ki dife in sape e mont dan en pye lafous ki trouve lanmenm obor. SFRSA in osi azoute ki akoz dife in mont dan leker sa pye dibwa, sa pe fer li difisil pour tenny li konpletman. Me pour lemoman, i anba kontrol. Zot pe al kontakte ladministrasyon distrik pour regarde si zot kapab ganny led pour koup sa pye dibwa, si pa posib pour tenny sa dife. Dimoun in ganny sans regard en seri film ki bann zanfan lekol primer in realize pour en konpetisyon film kourt. Se Lasosyasyon Seselwaz pour Lazenes e Animasyon, SCJA, ki'n organiz sa konpetisyon e tenm ki'n swazir pour sa enn edisyon ti valer moral. Pour bann ki ti la, zot in enpresyonnen avek talan sa bann zanfan, me pli enportan avek bann mesaz ki'n resorti atraver sa bann film. Video clip parey sa enn ki'n realize par lekol primer Baie Lazare e en dizenn lezot film kourt ki bann zanfan dan 14 lekol primer in partisip avek dan en konpetisyon avek en devwar pour rakont en zistwar. Ou sa? Get mon soulye, mon manman in fer vini lo eBay. La mon mont, mon kapab reponn mon call on the spot. Be mon pa war lenportans tou sa la mwan. Nou tou nou annan soulye, mon pe mars nipye mwan, gro telefonn, pti telefonn, nou tou nou ganny call. La ou mont, pa i annan en revey la anler, pa nou tou nou war ler? I ti baze lo en tifi, son manman ti donn li tou keksoz. Prezan ti annan en pti garson, li konmsi ti pe obzerve sa tifi, ti pe demontre gro telefonn, pe anmenn en ta larzan lekol, se en nonm, mont. Prezan i ti pe bully bann manrmay, pe konmsi pe sikann zot, pe balans papye ek zot. Zot in ganny 3 mwan pour prodwir sa bann pti film, 5 a 10 minit, e pour fer sa, zot in servi selman zot mobile avek led zot bann ansenyan. Yes, pour mwan, premye fwa, fransman, ki nou'n pran par dan en tel konpetisyon, mon pa ti krwar nou pou kapab fer en film lo en telefonn. So, in en bon leksperyans, mon war bokou pti fot dan mon premye fwa, me next year, I'm hoping nou a kapab partisip ankor e mon krwar nou kapab fer pli bon louvraz ki sa lannen. Ebe, get sa garson, mannyer i sal. En? Get sa! Get sa, sa ou'n lave, a? Get mannyer i sal koumsa. Dadi, be mon'n fini fer mon travay, mwan. Dan sa bann film, bann zanfan in fer resorti plizyer mesaz lo valer moral. Sa i tenm ki Lasosyasyon Seychelloise pour la Jeunesse et l'Animation in swazir pour dezyenm edisyon sa konpetisyon. Toultan nou pe dir bann zanfan, napa respe, napa isi, napa laba. Zot tande zot, en? Me la nou ti le ki zot tande, parey nou dir lateori, zot tande, apre al pratik li, met dan en pti film. Sa pti film, i konmsi i pou ed zot konpran pli byen. Akoz nou, nou moto dan nou lasosyasyon, le CMEA antye, se lateori e lapratik. Alor nou'n fer lateori, valer moral, lapolites, nou vin al pratik li, fer en pti show avek. E nou pou kontinyen, nou pa pou larg sa bann zanfan la, nou'n war zot talan, nou pe pran zot non pour nou kapab kontinyen ankor avek sa aktivite. Vandredi, kot Teat Nasyonal, tou le 14 lekol primer ti prezant zot bann pti video avek piblik. Paul Jean Baptiste. Me Paul, be koman ou fer pour ariv dan sa sitiasyon? Ou trouve la ou pa'n ekoute dan laklas, Paul, nou ti koze ek ou. Il faut avoir confiance aux enfants, il faut avoir confiance en l'homme, dans sa capacité de pouvoir réaliser quoi que ce soit. Cela signifie qu'il n'y a pas d'élément impossible. Le possible est là. C'est-à-dire quand on exécute quelque chose d'impossible, on a déjà réussi. Annou arete en kou, mon a dir zot sekre. Zot ti konnen son manman ek son papa i dan drog ek lalkol? Nou zanfan Sesel i annan talan, me nou bezwen donn zot loportinite. Bann mesaz byen enpresyone ti forgiveness. Zot in montre nou bann zanfan mannyer nou kapab pardonn kanmarad, mannyer nou kapab servi imilyasyon, ki mannyer nou pou respe kanmarad, ki mannyer nou bezwen aksepte ladiferans, ki mannyer nou bezwen aret bully kanmarad. Zot in fer bann bon mesaz e mon kontan ki mannyer nou'n servi zanfan dan en bon mannyer pozitiv. The message is to people that they would not like to be in shoes of people that they are going through. And they will stop bullying each other and they will be friends forever. Mesaz sorti kot bann zanfan i pa zis pour zot pti kanmarad, me i en refleksyon bokou pli profon pour bann paran e lezot adilt dan lakominote lo santiman ek leksperyans zot bann zanfan. Venker sa konpetisyon pou ganny zot pri Mardi le 30 Out. Eski se en fason pour nou Anmenn kiltir kreol pli pros avek bann zanfan, i sa ki kat ansenyan franse i anvi fer la ki zot in termin zot letid liniversiter. Sa kat ansenyan in fer resers lo kat diferan topik kiltirel, sa i mesaz dan moutya, valorizasyon lalang e kiltir kreol dan lapoezi, fanm Seselwa dan pyes teat e pla tipik ki ganny reprezante dan bann sanson ou lanmizik kreol. Sa kat ansenyan in fer kler ki sa resers pa final, me ki enn ki enteresan pour zot osi aprann bokou plis lo kiltir Seselwa. Ekout en sanson. Ki sa sanson i annan pour fer avek kiltir? Ki sa ladans pe montre konman en nasyon? Sa ki ou manze, ki zenerasyon ki ti konmans sa kalite pla? En kantite kestyon i kapab ganny demande a sak zenerasyon. Nou desandans, nou kiltir, i sa ki fer en pep. Se sa ki'n fer sa kat etidyan ki'n fek fini zot Bachelor in Arts ganny enfliyanse pour fer letid lo kat tenm ki annan pour fer avek kiltir Seselwa. Bann pla tipik ki ganny reprezante dan bann sanson, valorizasyon lalang e kiltir kreol dan poezi, mesaz dan moutya. Enn parmi sa bann ansenyan franse, Shamad Jafar Henriette, i dir ki sa lisans in ed zot aprann kantite keksoz ki zot pou kapab partaz avek bann zanfan. Nou'n aprann en bon pe keksoz lo ki mannyer pour al ed bann zanfan, bann zelev, pour kontan sa lalang franse, promouvwar en pe kiltir franse e osi pour fer zot avans pli devan. Fanm Seselwa dan pyes teat, i resers ki Corina Cadou in fer. Parmi kat pyes ki in kapab analize, Castor ti parmi. Laont e ladetres e imilyasyon. Sa ki'n sorti for osi dan mon resers i ki sa bann msye, zot onor bann madanm. E wi, i annan teat ki mon'n analize, mon'n fini antre dan lapo sa madanm. Mon'n fini antre dan lapo. Letan nou pe fer langaz, nou pe teach lalang dan primer, i pa neseserman antre sa bout kiltir kreol Seselwa. Petet nou pe aprann kiltir en lot pei, en lot pep. So, atraver sa, nou bann zanfan pou konpran ki sa nou kiltir, kot nou sorti, akoz nou koumsa, e akoz zot devret apresye li. Akoz tou i koumsa? Parmi plizyer poet, Graciana Marie in travay avek poet Andrea Mounac dan son resers valorizasyon lalang e kiltir kreol dan poenm. De morso ki Msye Mounac ti partisip avek pour Lazournen Poenm an Mars sa lannen, ti en fanm per san vreman konpran ki i ete. En zonm pe kondann zot prop lekor. Mon'n vwar bann kadav antere dan disab mouye, san menm en petal fler kondoleans. Mon'n swazir de tenm. Mon ti swazir lanmour avek pep Seselwa. Dan sa de tenm, ou ganny bokou keksoz. E apre bann entervyou avek bann poet, mon'n vwar pour dir bann poet, zot pa zis ekrir koumsa, zot pa zis zwe avek mo, me zot fer resers, bann mo ki zot pou met ladan, bann sinifikasyon ki zot pou met ladan, e sa i fer sa poem ris. I annan doub sinifikasyon ouswa konotasyon, parey nou dir. Me si par egzanp i ganny ensere dan curriculum lekol, mete pos segonder ouswa segonder, petet bann etidyan i ava pli byen konpran literatir li menm, lapoezi, zot a konpran sa bann konotasyon. Me apre zot pe aprann sa dan zot kiltir, i pli familye, e apre zot pou kapab, par egzanp, nou ki'n fer lisans, zot kapab transmet li dan lot lalang, be it an Angle, be it an Franse. Sa i ava ed bann zanfan pour pli byen konpran literatir, akoz literatir i en size ki pa fasil, i annan bokou lanaliz ladan. Parey nou'n vwar, bokou mon bann koleg i ava dakor avek mwan. I ed zanfan osi, i favoriz zot vokabiler, i ed zot pour zot servi diferan mo. Sa ki pas dan marmit i tipikman kreol, i en laliny dan sanson Anba Ladal sante par Hudson Dorothée, ki Gaëlle Nasolo in santi li pli alez pour prezante. Son topik ti bann pla tipik ki reprezante dan bann sanson. Mon bri son kafe, i kontan mon file, sa delo ki ti koul anba ladal, pour mon fer dite sitronel. Mon resers, mon ti servi plizoumwen bann artis ki deza lo mir de la renommée, sa ki an vil la, ki rekonnet bann artis ki travay dir pour promouvwar kiltir Sesel. E sanson ki mon ti konmans avek ti en sanson ekri par Msye Hudson Dorothée, Anba Ladal, ki ilistre vreman lakwizin tipik kreol e menm son dekor. Petet pour azoute, mon ti sant sa sanson. Letan mon tann sa son lansiv, deswit mon mazin ti peser, sa de mayok la lo foye, i anmenn bouyon pti kapatya. Donn mwan mon leren koko, ma fer boukan sa letan dir, sa vye marmit la lo foye, i anvoy loder sa gou parfe. E en kestyon ki mon ti poze pandan mon prezantasyon ti si zot konnen kisisa kanmira. E lamazorite, menm mon bann koleg pa ti konnen. Alors, mon panse pour dir, atraver lanmizik e ledikasyon, nou pou ede enkilke sa bann keksoz tradisyonnel dan bann zenn. Moutya i ganny servi pour pas mesaz dan diferan fason. Bokou i pran bann parol vilger. Shamad i dir i pa'n vreman fasil pour fer son resers. In arive parfwa kot mon'n kwense, me avek sipor bann artis, mizisyen, bann oter, konpoziter, in permet mwan pour mon kapab antre dan sa bann parol, sa bann sanson, dekouver bann mesaz, bann lekspresyon ki pe ganny pase, e osi baze lo mon prop konesans konman en ansenyan. Parfwa ou annan serten abilite pour kapab vwar keksoz, analiz keksoz e antre ladan profonnman pour kapab retir en konklizyon, retir en serten keksoz apre. Me mon'n war ki in en travay entans pour mwan, mon'n aprann sitan bokou e i demann konmsi met sa bann parol moutya a la porte tou dimoun, pour zot kapab vwar ki labote, ki larises parol moutya i annan. Akoz bokou nou pa konnen, nou pe zis sant moutya, dans moutya, me san vreman konpran kwa ki pe ganny pase. Bokou dimoun pe asosye moutya avek vilgarite, arogans, me non, i pa li sa. I tyen a en serten pwen, nou ti war li koumsa, be gras a modernizasyon, keksoz pe evolye, moutya osi pe evolye, e nou vwar kot moutya i pe inifye pep Seselwa. Nou pe solider kanmarad, i en form divertisman. Sa kat ansenyan pe swete ki bokou plis resers i kontinyen ganny fer lo kiltir e leritaz Sesel. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.